Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini ang programang Aramon Yato ko niya pong aldaw na ininin Monday. Petsa 27 na sa bulang Enero 2025. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Daingiba, sadit sana, pero diyan. Di ba naman kita hanggang 12 o'clock, mga istorya, mga pangyayari sa palibot kasabay po dyan siyempre ang bulos ka ng impormasyon na magali sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Sa padagos po nila ang pangalap ng mga istorya tanganing balangibog sa banwaan asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan ang yanot sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nazalita sa 3rd District. Kalma sa Daraga area si Karen Nicole Ala. Sa Kapitolyo Provincial, yaman si Karen. And then sa City Hall, partner Al Armario. Legazpi Port District asin sa Regional Center Site, Joshua James Bino. Andang yaon man sa 1st District pon sa Santo Domingo hanggang Tiwi, Jomar Bien. Sa mobile, siyempre si Henry de Boy Mata, lado technical katuwang ta dyan, Chief Ramir Tanay, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. And siyempre katuwang taman dyan, nasa tuya pong mga OGT from Cat College, Braille Santor at saka John April Austero. Sa production assistant sa center, yaon po dyan siyempre si Shara May Liron, yaon man sa newsroom, sila Angel Mustasa, Jenny Matibaleran, asin si Mary Joy Jaresco. Kami po kabos, minasaludar mga kababayan, naman pigigibo po sa kunyan. Saan man kamo sa mundo, welcome po sa programa. Kama nagantabay sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin po sa DCGB Live App, diri man sa 729 kHz, sa pitan ka mga radyo, good morning po. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary po tabi, happy anniversary. Ayan. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Ha? Alright? O yan, mga kababayan natin. May nakapatulos. Hello kay Sir Francis Bualoy. I can kabalik at CB Comfort 30 sa Romanggi Base Chapter ng Santo Domingo Albay. Good morning, sir. Sayang di ako nakasabay sa anti-flu vaccine kasubanggi. Di kita na lugaran. Baka may second batch pa. And then, siyempre, mga tugang, naman po sa mga kababayan tayo, may nakapot na tulos, papamar. Ano ang final? Nangyari. Maugma magita na natitanda ng ganito ang oras na ni para magapot ko anong final. Okay yeah, tabi ano, ito yung final. May adjustment saga ang produktong petrolyo bako pa itaas kundi pababa. Yan, may rollback, sa madaling sabi may rollback after na magpatong nin sobra piso mga tugang kan ano yan, nakaagi, may rollback ang gasolina. Para din nakaabot duman sa idinugang. Okay na.
Ito na, kuha ng bulbin, no? Magkarga na. Ay, di mo na magkarga. Tapos agaw may rollback pala. Di ba? Rollback. 80 sentimos. Sa kada litro kang gasolina, ang yari, mamundo ka ni CVP Henry. Ang diesel, 20 sentimos. Ang rollback. Ang rollback pa kaya. Ang kerosene, o yung pong gas, may rollback man po na salapi. Ayan, yan po yan ang final na mga ito nga effective 6 o'clock in the morning tomorrow, January 28, 2025, sa gabos po ng mga oil companies sa bilog na Pilipinas. Tayo po yan ang resulta, mga tugang kampadagos na ano yan, mga pagbabago kamparmasyon naman po, mga tugang sa world market. Okay? So, yan po tabi, para sa mga kababayan ta, mga driver kay tricycle, driver po kay motorsiklo, mga driver kay jeep, mga bus, mga ano ini, mga van, mga truck sa siniba pa. Patabay na po sa mga nyahon dyan sa dagat, no? Na nagagamit ng gasolina sin diesel. Yan po tabi, may mga pagbabago po kita sa aga. Pero at least, nagbaba. Yan, nabawasan naman so kunyan. So gastos ta. May rollback na 80 sa gasolina, 20 sa diesel, tapos sa lapi sa kerosene. Okay, so yan po tabi para sa mga kababayan ta. Mientras na duman sa mga kababayan nato, yan, 105 days na lang mga tugang bago mag-eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Ayan, mga kababayan natin, mag-isip-isip ha. And then, siyempre, mga tugang duman po sa mga kababayan ta, magsunod, di po sa mga ipinagpapautob kang Commission on Elections na mga patakaran, para po ma-achieve ang clean, honest, and orderly election sa Pilipinas. Sa maabot pong Mayo 12, 2025. Dinagpuna po kan Enero 12 ang election period, kaya may mga pagbabawal na. Saro po dyan, sa pinagbabawal mga tugang iyo ang pagsukbit ng armas. Outside of your residence, maski pa igwa ka ng permit to carry. Bawal na po yan po kan Enero 12. Kaya, nag-set up na po ng mga COMELEC checkpoint ang mga autoridad ang deputized yung AFP tapos sa PNP. Dahil man ngaya kaipuhan na from time to time yaon mga tugang ang kunyan. Sa gabos na oras pala yaon ngaya ang taga COMELEC. Ta-deputized na ngaya yan, aram na briefing na kung ano mga dapat. So pagabot sa checkpoint, ang ipapotob ninda mga tugang po ito na visual only doctrine sana. Yan. Visual sight sana. Yan. Iling taratanaw sana. Bawal pabuksan ang compartment kan auto. Bawal ang pangpababa ni pasahero. Not unless na may alarma. Yan. Pero kung walang alarma, normal lang, ay hindi pwede. Okay? So yan tabi adi. Bawal ang pagtransportar nin mga badil, as in iba pa mga tugang na deadly weapon, including itong mga replika o itong pigapod niya to, pang pigagamit mga tugang sa ano yan, pigagamit sa airsoft, igwa na pati ko niya ng mga eskupitilya na pag-una mo mga tunay ng badil ang itsura kung todo di magasin tapos matindi ang bumba. Kayang bumalda mga tugang sa barilis na may laog na tubig. Ganun kalakas So, parang 22 kalibre na. Mientras na bawal man mga tugang ang pag-avail o pag-engage kan serbisyo kan mga bodyguards. Not unless na igwa po ning permiso. Hali po sa Committee on Ban on Firearms and Security Concerns.
Pagkatapos, mga tugang, bawal ang magtransportar ng mga bala. Ayan po, tabi, bawal ang gabos. Di ba? Bawal po yan. Kaya, duman sa mga kababayan mag-ingat po kamot. Ang penalidad kayan, mga tugang na gun ban is imprisonment from 1 year to 6 years. 1 year to 6 years imprisonment. Tapos permanent disqualification from public office, asin siyempre ang pagkawara kan sa indong diretso o karapatan na magboto. Tapos kung foreigner, pwedeng ipa-deport. Okay? Pagkatapos na maserbihan ang prison term. So yan ang mga pigpapahabot po kang COMELEC tangani po na magiyahan kita na mga butante manungod po dyan sa satuya pong kapalibutan. Okay? O, duman sa mga kababayan padagos po ang paging ganyar kan Department of Environment and Natural Resources na habang patapos na ini pong bulan kan pagselebrar o pag-obserbar kan Zero Waste Month, dapat na magpadagos lang po yan throughout the year. No? Magpadagos. Lalo na ang pagsegregar ka mga basura. And then, piging ganyan na mag-recycle o mag-upcycle. Tangani po na imbis na darahon iyan sa mga landfill, mga tugang, di dyan na sana, sa indo maproseso na. Di ba? Magamit sa ibang bagay. Ma-upcycle, magibo, mga tugang na material para sa ibang mga paggagamitan. Arugan mga mga tukawan natitunaw. So iba ihalo mga tugang sa paggibo ng bricks, asin paggibo ng hollow blocks, asin iba pa. Ayan, very good po yan mga tugang. Magsurunod kita dyan para sa tuya man sa yan. Padagos ng pag-init kang kinabahan bago maging uli ang lahat. Iyon na po tabi ang tapo sa tuya po na tawan ng atensyon ngunyan. Alright, katakod kaya na pangapunang kan DNR, manungod po sa pangataman sa palibot, ang Department of Health, padagos man po sa pagparundom sa mga kababayan na magkasararo, mga tugang, para sa malinig na kapalibutan asin tama na sanitasyon. Matindi ang nindang niya na acronym na WORMS. Mag-iriba na nga kitang gibon ang WORMS para sa mas baskog na komunidad. Yung worms, ang W stands mga tugang for wash hands. So bagugas po ning kamot, nin marhay gamit ang sabon asin tubig. Tapos, yung letter O, mag-obserbar ning tamang paggamit mga tugang ning toilet. Itong gumamit ka ning CR, nin tultol asin pirming mantineron po na malinig po yan. Tapos yung letter R, reduce exposure to unwashed, uncooked, and undercooked food. Yan, yung pag-iwas, pag-ibitar sa mga hilaw asin day nahugasan o kulang sa luto mga tugang na pagkaon. And letter M, yan, mas deworming, yung magpapurga. And then yung sapatos, yung letter S, sapatos at tsinelas ay suotin. Okay, so lugda po yan. Ngunyan, ang tugon mga tugang kang DOH Bicol, kung nakakamati ning sintomas, mga tugang, ninhelang arog kan soil transmitted hemoptysis o STH, magduman tulad sa pinakaraning health center para magpakonsulta. Yan po tayo. Sabi ninda, ang bawat buhay ay mahalaga. Ayan po. And this is also in connection with the National Deworming Month na kampanya pong ini. Kaya, iyon po tabi mag-obserbar, gibon ang worms. Diba? Kaya po tabi sa mga kababayan tayo. Hello kay Sir RB, Raul Roy Burihon. Sa mga naging kaibanan tapudigdi sa DCGB and then in mga programang pigkaraputan ni Pio. Tapos ako ining haramon niya to, Buda, iyan po na tingog kamanuaan. Gabos po yan mga tugang na pugulan ni ni Sir RB, Raul Roy Burihon. Ayan. Kaya kami nanonood na sana sa inda. Kaya istorya kan si RB,
Kaya ito, kaya ako nakapadigding sa Ligaspi from Cam Norte. Si RB ito nagkandidato 1992 bilang konsyal kan Tabako. Ayun, ang Tabako kay Tugaro Banwa pa. Bago pang syudad, di ba? 1992. Di dinara ko digdi mga tugang February 27, 1992 ako nagpun sa DCGB. Hali sa Cam Norte. Yeah. Di nagsalida ako duman sa programa Aramon Nyato. Ayun, Aramon Nyato, ano? Tagal na, di. Tapos, ayan, kaya lang na-assign man kita sa ibang lugar. Na-assign kita sa Dait. Na-assign kita mga tugang sa Sorsogon. Na-assign kita sa, prior to Sorsogon pala, na-assign ako sa Naga. Yan, sa TV5. Di ba? Yun yung journey, mga tugang ni Papa Mar. Nalagalag kita sa Kongreso and then balik kita sa PBN dyan po sa Sorsogon naman ako hanggang balik naman kita digdi. So yan, Sir RB, sure na. Mabalik po si Sir Raul Burihon, si Sir RB sa pagiging kinatawan agang Premier Distrito. Ayan, saro po yan na seasoned public servant. Na talagang sa Diyosan minatrabaho. Okay? So, di ko magbubasol kayo pag binalik tayo dyan, mga tugang. Okay, and then pagbapadaan kayo dyan sa Tabako, don't forget to drop by, mga tugang, sa Duck Ranch para matanang po nindo ang boneless fried chicken. Di ba? Okay? Ayan, mga kababayan natin ng mga primerong mga rangkada kan sa tuya po ng mga istorya di po sa tuya pong palibot. Ayan. Good morning sa mga taga-Bakakay, mga fans sa Ditsana Pirutan Fans Club. Bakakay chapter, good morning sa Indo. Ayan. Kaso Sabado, nakaistoryata mga tugang si Councilor Father Emmanuel Noli Alparce, Kambakakay. Hinapot ko point blank, mga tugang, si Kagawad Noli, na ko sa imong assessment tabi, Councilor, ano na ang sitwasyon kan Kagaray Island? Sabi ni Councilor Noli, mamundo ngaya. Despite ngayon ng kadakol ngayon ng mga proyektong patinampo, nasa iba nga nga dahi mang kaipuhan, pero sa mga kaipuhan talaga nga dahi pa man nasisibagan, lalong-lalo na so concern ka mga parauma, so concern ka mga parasira, nakadabis na maraot ang dagat, may maraot na panahon, dahil magkakanigo ngayang itong mapagkakuaan nin pagkakakitaan para magpadagos ang sinanguraldo na buhay. And three things, mga tugang, na dapat na maisulong sa Bakakay. Iyan po, mga tugang, na turismo, yung livelihood kan mga kababayan tayo, and then syempre so pagbuhay ka mga parasira buda ka mga parauma. Sana matabangan po yan, mga tugang, kang gobyerno. Kayo po yan ang mga pinaka-importante po ngunyan mamundo na pangyayari. So may mga infrastructure man ko kundi yan po nagka-rescue sa mga lugar na dati dahil nakaka-experience ng binaraha-baha na apat na barangay, and then kan nag-investigar, discover na may siltation, nag-ibabaw sa salog, tas mga idinagunas kan uran na mga hali po duman sa binuksan na tinampo, so pigkongkreto man na tinampo, pero sa mga hinarali ngaya hinakad ay maninali na sa nasa gilid, ibinulos pababa pasinin sa komunidad. Yun na po yan sa resulta. Kan mas mapano sa salog, sa tubig, suminupay, puminasiring sa mga harong kasarabay ang dugi. Di ba? So, magayon man na natawaning atensyon po ini, mga tugang kong Committee on Public Works, headed by Councilor Bumbales, pagkatapos siyempre, si Father Noli bilang chairman ng Committee on Environment, talagang hinapot sa mga taga DPWH, sa mga taga DENR, MGB, EMB, manugod po dyan sa sitwasyon, and then nangako man, mga tugang, na gigibuhan ng pagi. Pero ang pakinggan niya, mga tugang, ni ni Councilor Noli,
sa mga taga-Bakakay na sana ngaya ipaabot ulos kung may mga nangyayaring development dyan, ipaisi man. Bago ngayang minapaisi pag may problema na. Di ba? So, inaranod na, nagbara na, saka lang nagpaisi, ano pang maginibot ang kakayan? Ha? So, ang pinakabagayon nga ni kan talaga, sabi niya, na ang proyekto, ito pong community-based, di ba? Bago man maglatag ng programa, aputon mo na so mga residentes, anong kaipuan nindo? Parang isa sa Kalay Isids baga, ang kaiba lang sa Kalay Isids, sa Kalay Isids, sa mga membro kang Kalay, iyo mismo ang napatrabaho. Sinda na canvas, mga tugang, sinda na patrabaho, sinda na makalka materials, kaya everything is accounted for. Diba? Kaya di naman sa plano na, at least konsultahon, anong kaipuan mo talaga? Bagitong so, kung naisipan sa nangayakan sarong politiko na magabugtag dyan ng proyekto, maski dahil magkaipuan, fight na. Di ba? O maisipan nga kang DNR, I mean, maisipan kang DPWs na inipangibo, iyon na. Di medyo, maski dahil magkaipuan, nagkakaproblema lugod. O kaya po naman sa mga kababayan ta, mga taga-Babakakay, ha? O yan po ang agiyat sa Indo, magtaram ka mo. Kan senong namamati, tanganing kamumadangog asin tibaad lamang makikig ang ibang mga departamento. Bueno, mga kapatid, duwata na mga istorya. Ano bang nandyan sa atin? Yung istorya ako Yan, si Chief Jimmy nasalita na sa linya. Chief Jim, good morning. Salamat, Director Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Ongoing sa ngunyan ang regular na sesyon. Pero sa primero kabtang, inimbitaran so Municipal Accountant Digdi sa persona ni Marilyn Rional tapi naghagadan ini kikapaliwanagan. Sa inyan, Jim, sa UAS. Sa UAS, UAS sa pamanginot ni Vice Mayor Hector Loyola, may kinaraman ini sa kunata ta pahinapos na naman lamang sub iniro ngunya na taon na supposed to be ang CNA, SRI, mga benepisyo ini kan mga empleados, regular and so casual o job order, dahil pa nare-receive sagod sa mga oras na ni bata kadro dakula man kan kantidad tabi Director Mar, kunday ko nasa sala mga 50,000 pesos pa. Oh, nai-report mo yun sa kuya ka nakaaging taon na. Sa job order nasa 70,000. Hapot ini pigpaliwanag kan sanggunian bayan ngunyan dakol na mga kapaliwanagan dangan kan tayo nabutan ko nasa pahinapos na so pag i-explicar kay ni kaya sinundan ko sa baba siya in-interview ta personal si face to face si Madam Marilyn Rional. Ngunyan sigun sa iya sa kahaputan niya to sa kunata ta delay dahil nare-receive pa kan mga empleados pinangurutang na dapat ang simbag niya delay man kaya da so pag-aprobar kan budget digdi sa sangguniang bayan may proseso dayan. Ngunyan ang kaipuhan mayormente review da akan provincial budget office valid and operative na dahil ni kuta na tapirmado na approve na so budget sa sangguniang bayan sa pagkatapos sa supplemental budget and reconocido na sa local chief executive kundi yun na nga niyan so review da ang pigahalat Review ka na rin kan provincial budget office tungkol sa sinometer nindang budget. Okay. Ano yan? Para sa ngunya na taon o kan nakagi? So 2024. 2024. Na supposed to be December, nare-receive bagay itong mga benepisyong ito. Sagkod sa ngunya, dahil pa, dangugunta si budget, accountant Marilyn Rional. Late man sa pag-submit kang budget mo. Okay. Submit pa lang. Okay. Kaya baka hopefully next week. So ano nakakadelay, madam?
Wala man. So pag-submit mi kan budget paga, na-submit pa lang kami. Sino submit? Pigre-review pa sa PBO, Anong PBO? Provincial Budget Office. Ay, si Duman na Okay na yun, okay. Da naman mga kayong kulatilya. Pero okay man, tadi man nila i-declare na inoperative. So sa madaling sabi, pigahalat na sila din ito na may balik digdi. Dawa da ibalik. Pwede naman kami mag-release. Pwede na. Operative na itong budget na nipayan o sinigdituran ni Mayor. Hopefully, operative. Pero sulado ni Mayor, okay. Pwede kang mag-unga sa budget officer. Okay, so yan na yan. Ari na budget anday pa na ipapasar, Jim? Gabos na pasado. Pasado na. Pasado na, Oo. gabos. So, review na lang. After na ma-review, Sabi nga ni ko, pig certificate na operative, maski dahil na dahil itong review, pwede na mag-release. mag-release na sinda sa masunod na simana. Ilingon ta, lato niya to sa masunod na simana, kung iyo mananggad, mag-release na ka na sabing. Mga empleyado, pati OGT din, na ipangutang ha. Pinangutang na ata. Hindi, kada ko na bago niya, mangungutang na naman. Di ba? Pinangutang na, pinagkuha na nga niligdi ni dating Mayor Gadiriliaman na pinangurutang na nga yan. Paano ito? So interest ka to kaya, sulderon nga din daw. Minulok na si accountant. Kaya dapat ma-release na dahil na eh. So, aram ko, union, nag-surat na sa local chief executive na release na ito. Yan, yung proseso ang naka-atraso. Yung proseso. Na-approve ni kunday ko na sa lagari December na nagkaigwanin mga holiday baga pagkatapos uminabot na Pasko diit man sa naso oras na opisina baga kan after Pasko pagkatapos lung holiday na naman iyo yan so naging rason da. Iya, ngayon medyo kunyan man negatibo man ang resulta kayan mga holiday na yan. Ngon yan. Imbis na proseso na bata. Ba't barang puraber sabi next week di first week inikan February. Tibad lamang. Mga radye. Alam mo naman yato ini next week kung ma-release man ang baya o may mga kaulangan pa. Yeah, basta sigurado may budget para dyan. Approve na digdi sa sanggunian bayan. Okay. Yan tabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon hali digdi sangguniang bayan kanuwas albay Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Yeah po, magandang development yan. But then, laumanta na by next week databi kang budget officer. Taon-taon dun ta, mga tugang. Pero sa mga nangurutang na, relax lang kamo. At saka sa mga gusto pang mag-utang, dahil na muna, pag na-release na. Baka maipit ka muna, may problema tayo dyan. Okay? Stand by for more stories. Makalis na po ganun. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Uminabot na sa 2,765 hali sa 5,457 na mga pulis ang napadusahan matapos maimbelto sa Manila inakaso kan taon 2024. 903 sa mga inian kasabay sa nagkapirang haralangkaw na opisyal na sinipa sa serbisyo, arogan Lieutenant Colonel, Major, Captain asin Lieutenants. Kasabay sa mga padusa ang demotion, forfeiture of salary, reprimand, restriction asin withholding of privileges. Sigun kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, ibig papahiling ang dedikasyon na magkaharali ang bako umarhay sa serbisyo mantang pigagalang ang due process. Kasabay man sa ipinautob na reforma kan PNP ang internal disciplinary mechanism as in zero backlog program para labanan ang korupsyon. Iyara pang alas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Bio-flu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bio-flu na. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga dugang, diretso kita sa mga istorya. Second part ng pag-iriban natin rin po sa programa. Aramon niya ito kanya pong aldaw na in Monday. Mga bises, rikas-rikasan, taod doon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Bueno, mga dugang, linyada kan mga bareta po alis sa luwas. Pwede na ang Mega Force Patrol. Unahin natin ang linya ng The Only Flower Among the Thorns. Karen Nicolala nasa linya. Karen, good morning. Please come in. Good morning, Tabi Direkmar. Asin sa gabos sa mga paraan tabay. Kaya pala mataho-taho na digdi sa may Apsimo building. Dahil sa official naman pala Tabi Direkmar na nagpadagos ang tigpipilahan na assistance to individuals in crisis situation o AIC. Kaining Provincial Social Welfare and Development Office sa pakipaghuron kan DCGB News sa tagapamayo kan PSWD na si Maria Vivian Seya, sinabi kaining puun talaga direct markan puminadagos sinda kan uminagi sa ng semana. Piniralahan naman ng gad ini kan mga albayanong maut mag-agad ki medical financial assistance kung sain uminantos na sa 200 labi as of Friday, January 24. Halagad susukay Seya ang mga nagpipilila digdi, kaya pala medyo dakol-dakol, haralo kan mga ipigreserba ninda kan enot, asin su mga walk-in. Nguyan Tabi Direkmar, ang gustong sabihin kaining mga ipigreserba kan PSWDO, kung matatandaan baga Direkmar na ipigreporta, inisukan da ipa man na nakaagi na pantaw ang PSWDO, pero may mga nag-aragad ng tabang, ang sikibukan opisina, tig-assess muna sinda, asin sa mga dalang dokumento, tig-adalan muna ito, dangan tig-reserva muna sinda para kung may asistensya na, itatao na sa nasinda, so asistensya, pag-ikwa na. Pero yan yung yan yung nagharagad ka ito, kaya lang dahil ng pundo, no? Roger, Tabi, Direkmar. Ngunyan, riniserva ninda, yung man ang pigtawang priority ngunyan na igwa ng pundo. Tama ka, Tabi, Direkmar. Okay. Tama ta, iyo man agad ang sistema digdi. Priority ng gad, ining mga pigreserva kan inot, kan PSWD, bilang pangako ninda na tatawanan mi nga tulos kamo pag igwa ng maitatao. Halagad sa mga walk-in, Tabi, Direkmar, tigpupo na naman na iakomodar habang tigalat na maggarawad sa mga paraagad na nagkasreserva digdi. Iyan, Karen, anong pigtatawad dyan ang pera sa medical? Iyan baga so assistance to individuals in crisis situation. Diba? Yan yung AX. Anong pigtatawad dyan ang pera sa medical? Ang Tabi digdi Direkmar, financial assistance, pero dito na ako kumpira. Depende siyempre. Depende sa assistance, sa assessment yan kan mga yaon dyan na social workers. Roger, Tabi Direkmar. Okay, so financial assistance, ano ang burial kasabay dyan?
Roger Pero- Tabi Direct Mar, pati kasabay. sa medical. Ayun, okay. O, sige. Oh, Yan matatandaan man baga ang Tabi. yan man ang mga assistants na dahil pwedeng pugulang kang pumilik. Taraldo, may Pero Direct nangyay Mar, pala. may sinabi po kita na mapundo ini. May sinabi kitang mapundo ini pag abot kang election banta. Kung magigirumduman baga, nagkatarakot man. Aha. Kami pinagkikikanan man sa takot na arog kay nangyari kay Governor Noel Rosal. Na-suspender baga. Yan. Na-disqualify ta. Di- Nagpaluwas si kwarta kan law kang election ban. Di mapundo yan sa pagpuon ka na March 28 na campaign period. Roger, sabi Direct For Mar. 45 days a day. Ayan. Pero not unless garo na kung naghagad ng exemption garo sinda. Day po Direct Mar. Confirm Dayman. sabi Direct na agad i-exemption sa Comelec. Tarakot, abo mi na ngayang i-risk ang buhay mi dyan. Nangyari. Kunyan, kung pwede lang, yan ang problema. Kung Roger. pwede lang mo ma-standby ang paghilang ng sarong tao, wuda ang paghagad ng pangangaipo. Roger, sabi Direct Mar. Saro may kabangang bulan na mapapinjent yan. Oo, sayang sumaaragad kitabang. Kaya ang mangyayari pa lang kay ni Direct Mar, i-refer ninda sa DSWD. Ayon, baka kung may exemptions naman. Yan. Opo, Okay, sa sige. iyo ngayon may exemption pirmi. Mag-apira na ngayang eleksyon, pirmi ngayon may exemption. Pero ngayon kaming DSWDO, di ngayon kami maagad ka na exemption. Pala na ngayon nagpapasiguro. Yan. Iyang pondong yan, aali yan mismo sa provincial government. Roger, sabi Direct Mar, tama ka dyan. Okay, sige. And kaya na aloy-aloy siya, aloy na napundo ining AIC dahil sa tigpo-proseso pa ini kan Local Finance Committee. Okay. Mhm. Yan, tabi Direct Mar, ang istorya digdi sa luwas, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much. Kaya po tabi. Para po naman sa mga kababayan natin nagagad po ning tabang dyan po sa PSWD o Provincial Social Welfare and Development Office. Ayan o, bukas po yung AIX. Kaya lang maraming pila. Yan. Prioritize yung mga mga nagaragad ka mga nakaagi na dahil po natawan nawaran na yung pondo na ubos. No? So ngunyan panibagong pondo po yan. Pero prioritize din pero nag-ako magaling walk-in. Yo. So pasya na lang tabi. Para po dyan sa mga kababayan tang nagagabo ng ayuda. Para po dyan sa pangaipo medikal, sa burial, kasabay sa pinansyal. Pasya na lang po kamo dyan sa PSWDO. Magdaraning magkakaning kong mga dokumento na kinakaipuan. Alright. Dugang natin istorya. Partner Al Armario nasa linya man. Partner Al, good morning. Hello. Thank Yes, you so much, go partner. Community college na talaga. Ang kaipuhan kan southern part kan Legazpi dahil volume na ang mga high school students digdi sa mga barangay high school sa iba-ibang lugar. Latest na igbubusol ni City Councilor J.P. Lee bilang chairman kan Committee on Education ay na-problem ni sa level kan Sangguniang Palunsod ang plano partner na igubusol man kan DepEd na an istansa elementary school magiging ining integrated school para bawas gastos na ang pagpa-eskwela kan mga high school graduate na o kaya elementary graduate na dahil na mag-eskwela dyan sa iba-ibang eskwelahan sa sentro. Ang southern part kan Legazpi, igwa ng high school sa barangay Kagbakong, igwa sa barangay Bangkirwan, Humapon, Maslog, asin barangay Taysan. Kaya taon-taon, volume na ang mga nag-graduate degree sa high school. Ang problema, partner, pag-abot ka college level, kung sain-sain na nakakapa-enroll. So dahil na akomodar na makalaog sa Bicol University, napipiritan ang mga magurang na pa-eskwelaho na sana sa mga pribadong eskwelahan. Siyempre, magabat sa gastos. Kaya agrangay yan kan mga magurang, agrangay kan mga estudyantes,
Kaya sana pigopursiginin da na magkaigwa naman in community college. Siring kan mga inot ng plano. Kaana lokal na gobyerno, igwa na dyan sa northern part sa Barangay Buyuan. Iyo man iyan ang papangarap ka ng taga Southern Padcan Legazpi na magkaigwa naman lamang digdin in community college, at least may madudumanan man so mga high school graduate na dahil man kaya kan magurang na magpa-eskwela dyan sa mga pribadong kolehiyo. Kaya sana nangangarap man iyan ang sa indang kaagadan na sana magkaigwa man in community college na digdi sa southern part kan Legazpi. Iyan pa partner, ang informasyon digdi sa southern part kan Legazpi City, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Father Al. So yan po, Tabi, ang mga dato mga impormasyones yan, ang pagbusol ni Councilor JP Lee na magkaigwa naman ng community college mga tugang dyan po sa southern part kan Legazpi. Yan, sige. Importante po yan mga tugang because sabi nga ni, duman sa mga nagpursige ng mga LGU talaga is para mabawasan po yung gastos ka mga kababayan po niya to na mga magurang na naglalapigot sa paghanap po ng pangpa-eskwela sa mga aki sa kolehiyo. Pero kung yaon na sana dyan sa indang komunidad, darani na sana, at least mababawasan po sa gastos kan pamasahi, di ba? Tangani po na, no? Kaya lang dapat lang talaga masiguro na may pundo para dyan, di ba? At least sa pag first and second year garong operation. Kapag magayon ang naging dalagang kayan, pwede na makaabil kayo itong ibang programa, mga tugang na subsidize na kang ka-national government ang operation mga tugang kayan, mga community college. Pero ang importante, mapunan po yan, no? Madeliberan, mapunan, asin maaprobaran kang Commission on Higher Education, base man sa mga requisitos na pigahagad, kasarabay sa mga yung building, asin ikipahe, ay di... At saka yung structure kang halimbawa binuksan ayan ang mga pighiling na mga requisitos di bako po dipisil yan para sa mga ang importante diyan matukar kang sanggunian panglungsod madeliver na maipasar yung intention na magbugtak asin may sumiter yan sa Commission on Higher Education for their approval. Ayan, okay? Sige po, Tabi, mga tugang edukasyon ang pinakakaipuhan mo niyan. Okay? Oy, sa mga kababayan niya to, pangyari ari. Pwedeng mabawas-bawas ang energy ang mga kunyan. Sina niya dyan, si Jun na pulis na. Ayun daw. Nailing kuminintabi. May kuminintabi na ako. Si Jun na pulis na niya dyan. Pwedeng mabawasan, Kuya Jun, ang mga high blood. Pamal ang karning urig. Paborin sa mga nag-aatama ng urig, yung nagpa-fattening, di ba? Yung nagpa-fattening, at least makakabawi-bawi sindangon yan, mga tugang kansa ng mga gastos, asin pagkalugi ka mga nakaaging mga panahon. Tangon yan, nagdadalaga na mga tugang digdi sa Albay, sa 210 hanggang 220 an kilo kan buhay na urig yung live. Tapos pag karnina nagagawat na sa 340 hanggang 350 kada kilo. So mahala kaya kanakaaging mga aldaw. So, Albay Veterinary Office na pinamamayuhan po ng sa tuyang amigo si Doc Manny o kaya si Dr. Melia, Pancho Melia, nagkakaigwa na po ng inventory para maaraman kung supesyente pa ang supply ng urig sa probinsya. Parang po sarosan nakatrigger kayo ni so may mga uminarabot na mga dayo. Pag may namamakal na dayuhan, minaalangkaw ang presyo kang produkto o kaya pong urig yung live weight so naguguyod man mga tugang sa presyo digdi so yun na po yan and maski sa ka magtuman even sa nasyonal yun ay nang ororon naglalangkaw ang presyo kan urig karning urig kaya nga ni garapig ka planuhan na magpautob lang ng maximum suggested retail price parang yung sa bagas na matala lang siya hanggang dumang ka lang dahil ka pwede diyan magpalangkaw. Di ba? So
So pigadala na at ang sabi, unlike duman sa ibang lugar na ngaya ang dahilan dahil sa ESF. Pero pinaimutikan yan mga tugang kang Department of Agriculture because according to them, epektibo sa indang pagbabakuna kontra sa ESF. Okay? Dili sa Albay, according to reports, sa paliwanag ni Dr. Milya, na ang pagitaas kang presyo mga tugang kang karning urig dili sa Albay, resulta kan law of supply and demand. Di pigadalin dango niya, nag-inventaryo na kuning kaso daw, mga tugang mahiling kanahin siya na nagkukulang na ang supply ng urig sa probinsya. Plano na nindang magagaling tabang sa Department of Agriculture para tulos na masimbagan o maresolveran ang problema. Sa padagos lang niya na monitoring kang Albay Veterinary Office para po masiguro na sufficient ang supply asin mapugulan ng paglalakang presyo sa direct na nakaapekto sa mga parabakal. Yan po tabi adi. At isigi ko niyan pa 350. Presyong liempo ini duman sa Manila. Sa presyo sa Manila nga ang presyo niya is 360 to 400 yung liempo. Di ba? Tapos 420 to 480 ang ano yan, Kasim. Yan sa Manila. Tigdi sa Tuya, ayan, ang nailing ng presyo is ano yan, 340 hanggang 350. Digdi po sa probinsya, Canalbay. Kaya may paghiro naman ng mga ang mga otoridad paano nga napasiring ka yan. Kaya ngunyan, sugupad kang karni sa mga kantin, sa mga karihan, sige man ang lupus. Mga pirampidaso na sana yung pinabutog na platito. Iyon na yun ang isira mo. Di ba? Sabay-sabay yan sana yung sarsa. Ay, pangyari dito. Mahal na talaga karni. Di ba? Mahal ng karni. Halos dahil na magbaraya ni sa sira. Ang sirangon yan, 240 pa itaas. Di ba? Iyon na ini mga tuga ang sitwasyon para, sabi nga ni Kayan, kita magkaigwa naman in mga pagkunyan, asikaso kan sa tuyang mga pagkakan. Di ba? Yan, mag-backyard farming, kang urig, yung babuyang walang amoy. O kaya naman, gumamit ng ibang source ng karne na mayaman sa protina. Ano daw nangyari duman sa kunyan? Kang nakaging taon, may pig-introducir, kana uso so, pig-introducir so rabbit baga. Yung domestic rabbit. Hindi yung pang pet na rabbit, kundi iko talaga na para sa pagkaon na rasa. Diyan sa Pulangi, Kadakol. Nakatanangan ko kay itong so kalderitang rabbit. Sweet and sour na rabbit. Pagkatapos so Bicol Express na rabbit. Di ba? Kadakol na mga putahe na ping-introduce. Pero garo day nag-click ani. Maluyas so binta sa tao ka ito. Garo day nagkuha. Ang sano pa na pwede niya itong gibonis. Ano yan? Para day ka magpara kauning karning urig. Kunya na sana. So, ano nga po kini? So, Peking duck na sana. Diyan kay amigo na yan, Mark J. Sanchez, mga tugan sa HJ Farm. Diyan po sa San Agustin sa Libo. Kadakol dyan ang Peking duck. Di ba? Diyan kang magbakal. Kay similya, kay papadakulaon, papatabaon. Kasi sa Peking duck, pwede kang, sabi nga ni Kayan, magataman para gibo na karni. Yeah. Gibon mong karni. Pwede man na pabunayon mo. Hindi yan mapapakinabangan mo sa laog daning 6 na taon.
na magkuparabunay siya. Yan. Pero kung sa karne, mga pirang bulan lang yan, makakakarni ka na. Yeah. Tapos, dyan lang sa mga lugar mo, aalagaan mo. Di ba? Dyan sana. Mahal man ang kilo ng karning Peking duck. Di ba? Kaya, sabi nga ni mga tugang, kunyan, day mang hinayang na mag-venture mga tugang yan sa mga kunyan na yan. Yun na po ng kaipuan adalan talang kung paano po gigibon yan. Sinalaugan yan. Tangani po hindi masayang ang kwarta. Di ba? Ayan, yung mga kinakain natin, di ba? Kaipuan tang artist dyan sa backyard, di ba? Pag-abot sa sira, pwede man. Di ba? Kadako lang niya ng mga bagong pahagi, mga tugang sa pagkatamang kisira. Dahil mo na kaipuan ng dakulang lote para magkagawa ka ng fish pond. And even sa mga containers o sa mga drums, pwede. Kaipuan lang na adalon mo manggiraray. Tapos ang similya, lalo kang tilapia, kadakol pong libreng pigpapanao ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para po makatabang sa tuya po ng mga fisher folks. So kung halimbawa day ka makalawod, at least igwa kang makukuha diyan mga tugang sa kunyan sa sa tawang, di ba? And then ngunyan may mga tilapia naman na sa dagat na pwede mong alagaan mga tugang sa backyard mo, yung salin tilapia ang pigabud, di ba? Ang gusto kong alagaan, Papa John, yung pink tilapia. According to our friends from BFAR, ang pink tilapia daw, mga tugang kasing yumok, kanila lapu-lapu. Asin kasing yumok mangkan maya-maya. Pink tilapia. Kulay pink. Pero salin tilapia ito sa tabang yun Ay, sa askad yun Di ba? Pero pwede kang gumamit yan. Kung halimbawa, pwede mong gamitin yan. Kadakol po niya na sistema, yung recirculating aquaculture system. Ayan, pwede mong gamitin po yan para malinig sa tubig mo. Sige lang ang ikot-ikot ka yan. Ayan, magagamit mo giraray. Okay? So, kadakol po, lang kita. Sabi nga ni Kayan, sa ngunyan na panahon, talagang gay po ang diskarte. Di ba? Lalo na sa Bicol na dahil magkita dadagdagan sa mga minimum wage earners, dahil pa man po nadagdagan pighagad baga na dagdag na sweldo because of a series of typhoons na minagi sa tuya. Medyo nag-alangan po nagkasundo sa mga employers buda sa mga empleyado na dahil na una. Saka na ngayon. Ngunyan, yan ang pinaka-the best dyan na talagang gibuon mag-producer ka ng pagkaon para makabawas-bawas gastos, makamenos gastos. Pero sabi ka ba, uy maray nga nagparamahal yan, naurig tangani ngayon na mabawasan ng mga high blood. Ang yari. Mabawasan ng mga high blood. No? Alright. Bata, ito? Pati na ang lechon mo niyan, Papa John, minal na. Ang yari nagdadalaga na ngayon, Papa Mar, sa 4,800 to 5,000 sarong lechon ay pangyari ay pag-arugan talaga dapat na adalan mong maray ang pagpadakula kaya na dapat lalo kung sa fattening ka dapat talagang masiguro mo na sa 3 bulan may kalibkib may benta mo na yan as inalang ko na ang timbanggaan, di ba? Tapag yan uminapat ay nako lugi ka ng padagos kaya sa kamahalang kan feeds, di ba? And then makapag-formulate ka rin ng mga local feeds na parehas mangyari ang nutrients, magibo na pang yan sa pan-sustain sa tuya pong yan, mga urig na magdarakula yan. Iyo. Okay, o sige, mga tugang, oras na to, alas 11:33 na, ning paggaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bioflu. 2 or more symptoms?
Baka flu na yan. Ibayo-flu na. Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Red Horse Extra Strong. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, baga ito nga balik po kita sa programa. Alright, mga tugang. Ang bilis po ng oras, ha? 11:37 na po in the morning. Para po naman sa mga nagalat po ng oras, asin sa mga may lalakaon po sa kunyan. Ayan, magpasiguro na po tabi. Tanganing day malit sa inyong dudumanan. Bag kunya na po kamo. Mag-asikaso na ta medyo duro-dipisil ang sitwasyon kapag naod dyan. Tama-traffic na po sa Legazpi. Ha? Matraffic na sa Legazpi. Sa kadako lang mga nag-agrangay kan traffic, yung mga mga nang gigadan kang oras mo diyan sa traffic, ang gastos kang gasolina mo, di ba? Sana ma-resolveran, mga tugang sa mga maabot na mga aldaw. May mga pinag-i-receive na mga solusyon, pero dapat siguro na ano yan. So talagang matindi, no? Diyan nga ni sa talagang sa diyan po sa may Sarawis. Minatrapikon talaga dyan. Pagralaugan ng klase bula, ruluwasan. Matindi. Diyan sa minatukod dyan ang traffic mga tugang hanggang sa may Rawa Bridge. Pagkatapos duman man sa ibong duman sa may lampas pa sa Mariners. Tas so mga paralaog mga tugang sa UST. Diba? So maralaog dyan sa ano nangyari ka to? Kang inot magaplinanuan niya na magkaigwaning itong ano yan, playwright system, kundi garo dahil man nangyari na, dahil nangyari na, pagkatapos siyempre natural talagang magiging matindi dyan because may malaog sa regional center site, may mabalyong mga estudyante
Tapos may maliko pala og mga tugang, asin may maluwas hali po sa UST. O, yan ang mga ning traffic dyan. Pagkatapos tigdiman sa tatuya po sa syudad, sa sentro, yun man. Kadakol man po talagang minatukod dyan ang traffic. Kaya ang satuyang mga motorista maghanap na lang. Kundi man kamong tuyo sa nasa Legazpi sa sentro, hanap ka mo ng ibang maagihan. Di ba? Lalo sa oras ng mga nasa ortangani po na makabawas-bawas sa bilang na talagang sabi nga ni kan amigo ko, garo nga kadakol na talagang mayaman di sa Legazpi nagparadakol sa auto. Maski sumaing ka ngaya. Ngunyan nga ni mariparo mo mga tugang, maging so itong so pag-istrikto ka mga barangay baga sa pagbabawal sa mga pagpaparada sa gilid ng tinampo, aba, bumalik sa dati. Kadakol na naman ngunya na pati ang mga sidewalk iukupar na. Kung makasisang kayan sa sidewalk, taduman niya gigilid sa iyang auto, pangyari. Di ba? Yan po ang mga kunya naman mga problema naman na pigampang naman kan mga kabarangay, buda pati na kan sa tuya po ng mga mga kababayan po niya to na mga enforcers, no? Kung papaano ninday na linigon talaga mga tugang bata. So iba, dahil man ngayon mangyari naman ngayon tama eleksyon baga, dako po ngayon magkadaragitan. Di ba? Possible may punto, may point na may point based on yan, ang mga past na mga events o mga past na mga pangyayari sa mga siring ka ng mga okasyon, medyo na-relax. Nakabwilo ang mga para-parada sa bawal. Pero dapat ko ta na maging kunya na lang, konsensya na sa nang gamiton ko ta ka mga kababayan niya to dyan. Tangani pong day makaabala. Day so bako sa nasusalina pagparaisipon na gusto ko makaparada ng araw ganito. Gusto kong binundadigdi. Harani na sa dudumanan ko. Di ba? Yan ang medyo kunyan. Nagkakapasuruway mga tugang so mga enforcers ta. Buda so mga mga drivers ka mga behikulo, both private, mga tugang asin iyan po na mga kunyan, mga pampasahero, kadakol po ng mga pasaway din ng mga driver na maski bawal paparadaan. Kaya yan, saruyan sa mga nakakontribo para magkaigwa po ng traffic congestion. Di ba? Tapos sa mga jeepney na minapababa, mga tugang maski sa tahaw, basta sana makababa o makapasakay pasahero. Dahil napigisip na may nasa likod siya. Titapaan talaga. Sarakay na kamo. Di ba? Yan ang medyo yan. Mga nahilig po na dapat na mariparo daw po ang mga tugang ka-administrasyon. Anyway, may mga pigigibo mga lagdang kansaro. Nahiling ko, may plano. Garong palusuton dyan sa may lumang airport. Domestic airport ng Legazpi. Balda duman sa Tagas. Macross duman. Pero one way siya na daagaro ang pigaplano kung tugutan mga tugang kan kang kahap asin kang Department of Transportation na gamitin po yan maging garo access road kan mga bihikulo para mabawasan yan pong volume kan mga bihikulo na nag-agi mga tugang dyan sa Washington Drive o yung Magayon Drive, di ba? Sarap pa yan sa mga pigreklamong na gulpi niya ang traffic, ano na ngayon ni? Diba? Pero may mga pwede man naagihan, mga tugang na na mga lugar na di ka na makalikay ka dyan sa traffic. Ako nga minsan pag mauli na dahil ako naagi dyan sa main road baga dyan sa Lapu-Lapu tadyan nagkapalapon dyan ang traffic mga tugang, lalo kung Webes, di ba? Huring na ako minagi sa likod. Na-shortcut ako, shipping na ako. Duman ako nabalda. At least, medyo mariray lamang. Kaysa kung makisusuan ka pa dyan, ako makakadagdag ka pa. Mga tugang kang kan mga, mga nagkakaigo ng pagkakabulbul ng traffic dyan. So, kay puwaning maiwas na pasensya, mga tugang para po duman sa mga kababayan ta. Alright. Papa Mar, kailan maayos ang supply ng kuryente dito sa amin sa SDA? Pangyari. Tigtatrabaho na baga.
Trabaho na kan naguli ako kan weekend kung na-experience ang brownout duman na. Kung na-experience na brownout, baka maayos na. Ha? At may pigi mo baga dyan na substation, mga tugang sa kunyan, sa Sitio Bicol, sa Salvacion. The last time na makaoron ta si Ma'am Angie, ang taga pagtaram mga to ang PIO kang Aleco, na pigidali talaga na matapos na tangani na maresolveran sa problema mga tugang na pigampang ka mga taga Santo Domingo, kasarabi na ka mga taga Isla. So yan ang substation pag naman, yan ang masupply kan kuryente naman sa mga isla, sa Cagraray, sa Malilipot, saka sa San Miguel. And then nganing sa Santo Domingo mga tugang, dahil na madamay kuning kaso nagkakaiguan ng problema sa isla na kunyan napalsok man sinda hanggang tayo natitrace tayo po nakabalik yan, di ba, tumado mo sa isla tapos mabalik naman dyan sa recloser, yun masyadong matrabaho adi, o ngunyan dyan na substation na yan, sana mahaman na taloy na aloy na natugdok sa building dyan. Ang aram ko panahon pa ni ni dating Di Punto, yung nagadambagan natin congressman si Rodel Batocabe ang nagsosot kan 2016 nin 50 million para nga ni paggibo ng substation at dyan po sa lugar na adaman sana sa building. Ano nangyari kayan? May problema pala sa linya. Dapat pala na mag-supply duman sa transformer na ibubugtak dyan sa substation is 69 kilovolt line. Di ang 69 kilovolt line baga ali dyan sa daraga. Di na aman nainot pa so kunyan. So substation dyan kang kang NGCP sa Santa Misericordia. Di ba? Dua yan. O di, sabi yun, may linya na dyan ng 69 kilovolt line. Kaya ngunyan, ang ginibo, dyan na sinda makuha, kaya pigbugta kanin posting aralangkawon mga tugang, ali dyan sa Santa Misericordia, pasiring duman sa Sitio Bicol. Medyo na propinjente ang kanito, may habo magturugot sa right of way, habo paagiyon sa poste. Dahil habo ninda paagiyan duman. Ini napagrununan, nagtabang man sa lokal na gobyerno, yun na po yan, nagtindog na. So kadakol ka naman, ilig dyan na posting aralangkawon, masalangkaw, mga tugang kaysa sa mga posting kan Aleco, na talagang tower alangkaw lang. Tapos may nalingan kita, may mga linya na, may gawa ng linyang nagdalagan. So sana matapos na, asin mapaandar na yung substation dyan, tangani na makahimasiparar na kabo, magkaigwa na ning suficienting kuryente man talaga mga tugang haram po nindo maging sa mga beach resorts ka nakaagi gusto nang magpetisyon ibalyo na yan recloser na anduan nga sa inutan bako ngayon digdi nga sa may samuya nadadamay kami mangyari totoo man ang ganyan pasisaan mapasiring dyan na yan na mga turista kung arog bukan aandap-andap ang linya kang kuryente ang supply kang kuryente. Di ba? Kung baka yung low voltage, intermittent ang operasyon, palsok duman. So medyo na po pastigyo na, di ba? Yan po tabi ang mga updates tangon yan. May mga pigigibo ng lagdang. And I think, maging sa problema dyan sa may party kan tiwi, garo igwa naman na solusyon mga tugang so ako Bicol, mapagibo man duman ng substation para po makasustenir. Marayray, mga tugang na mga lakdang po yan kung suali ko man talaga sa naaasahan, wala po tayong asahan masyado dyan sabi nga ni ka, nag-asumir sinda walang pera, di ba? So nag-asumir ka ng operasyonali sa APIC baga, wala silang pera di ba? So yung operation nila nakadepende talaga sa koleksyon mga tugang, kaya magbarayad na kamo bata ko niya na aldaw, may disconnection mo niyan. January 27 may mga areas na malibot sa mga para disconnectar yan bang baga nagamit na nga tataday sa pambayadan di ba
nagamit na, dapat bayadan na. Di ba? Yan po tabi, may mga disconnection naman. So mga di nakabayad garong 2 bulan o sobra pa. Yan po ang mga subject for disconnection ngunyan pong ano yan. Ngunyan na manaal daw. Kaya magkunyan, sunod ka na obligasyon ta kapag may may nga po yan, may bayadan. Kumpliyon ta na ito, nagamit na naman. Sabi ni Kuya Nis, anatanaan ko pa sa nangayang rabbit, so white rabbit. Kasi sabi na, ano nga yaan ko niyan? Ano nga yaan pinaka halabang hayop na kayang maglunad ngayon ng 80 katawo? Wala, white rabbit kaya. Ang yari, Philippine rabbit pala. Pero araw may ning white rabbit na ni Kuya Nes. Ini ang panlaban mi kito sa subo. Pag nag-inom ka ba ng serbisa, minasubo ba yan? Ay, pagbuntugan mo ang white rabbit, nawaraan subo, minababa tulos. Ayan. Pero ang rabbit po masiraman na pagkaon na. Ha? Masiraman na pagkaon-kaonon. Kaya lang, so iba kaya, nairak. Garo ngayon makahirak man ang bunuon ngayon. Siguro taman ngayon. Pero may mga kunyan po na talagang bako siya supet, kundi so rabbit na talagang for human consumption. Iba po talaga yan. And na anuan ko yan kahit dyan po sa Pulangi. And then garo sa ibang mga lugar igwa naman na nagkaigwa po ng mga pag-aasikaso kayan. Okay? Kaya po naman sa mga kababayan mga tugang, magano lang kita antabay sana sa mga developments pa sa tuya pong palibot. At talaga pong medyo ngunyan pong first 3 months medyo tika po, medyo tika po, di ba? At inurubos na nindo sa mga miuras nindo, di ka mo nagpasiguro. Kan mga nakaagi, di ba? Inurubos na, binarakalatang auto, binarakalatang motor, binarakalatang gadgets. Iyan mo tabi hindi natin inadapt yung prinsipyo kan mga tanga o mga ants na magpasiguro ngayon para sa rainy season. Diba? Ayan medyo yan. Talagang tika po, so kadakalan sa satuya. Dahil lang po dyan sa mga so iba nga dahil man nakaresimining may oras talagang ngunyan iyan ang epekto, palang ka sa presyo. Diba? Para lang kung kang presyo, siyempre natural, paano mo yung gagastusin? Kaya, yan, parumdom ta na naman. Yung prinsipyo ngayon na nganing day ka magulpi, day ka mabaon sa utang, do not spend beyond your means. Yan. Huwag kang gagastos ng sobra sa iyong kinikita. Di ba? Tapos, pag mapasiring ka sa merkado, umadyang ka sa shopping mall, magdara ka, magsurat ka ng listahan ka mga kaipuan mo sa ng bakalon para makaiwas ka duman sa impulse buying na pigapod. Kada ko na bibiktima kan sa to. Pag nailing may zero sino may pigwa pero may piga ano-anuhan baga, may piga rolinyahan, marilinyaman. Mabakalman. Ultimate, magabot sa araw, hindi ko pala kaipuan na, nagbakalaw kayo ni. Ay, di ba? Ayan, magdara ng listahan. Taning primero, aram mo kung madali ka makakasaod tulos ta. May lista ka na aram mo kung anong kaakbuton mo. Kasi itong malibong-libong ka, ano po yung sukay buwang kumadang dagat ka sa atop kang saod? Ano po yung sukay buwang ko? Di ba? O dito may lista rin. Taning yan, nakatipid pa sa oras. Tapos at least magpinta mo na kung pira man ang sa imong mga mabakalon. Yan po dahil ka maggastos ka sobra sa kinikita mo, talagang magkakaproblema ka. Because there are some people nga na kaya nababaon sa utang because huminutang digdi kay Kuya John. Ngunyan, madali na sa due date kay Kuya John, nagutang kay Shara. Tanganing, so inutang niya kay Shara, yun ibayad niya kay Kuya John. Hanggang sa dahil nawara na kimakutangan na baon ng matay.
Di ba? Yan ang problema ta. Kaya sa mga kabarangay ta, ha? Ayan, proper ano yan, financial management po tayo para di kita makunyan. Pero talagang ang sabi kan kunyang baga, ang sabi kang sa tong mga kababayan, matindi nga talaga di. Ano daw nga yan ang dapat ang gibuhon? Yan. Sabi ni Kuya Nes, ano daw nga yan ang nangyari kan goat farming sa Albay? Pig-suggest ko kayo sa Provincial Vet Office na magkaigwa seed bank o sperm bank para sa artificial insemination. Ang difficile sa goat farming, ang lalaki o yung boar nga ni dahil mag-inbreeding. Ayan. Ipapalo up tayo ni Kuya Nes kay amigong Dr. Pancho Milla. Anong managad nangyari? Maray manining goat farming. Ini ang mga pwede mong ibugtak sa irarom kanyugan. Di ba? Kaya po nang integrated farming ha? Sa panahon ngunyan, kaya po na. Ayan, okay. Sanali ha. Ayan. Hello, Kuya Nes. Hello. Yes hello. po. Good morning. Kayto kaya, member ako kang sarong association kan mga goat racer dito sa Albay. Opo. Ang nadipisilan ako, so lalaking goat, mga pirang taon sana, kay kuhan mahanap ka na naman ki ibang lalaki. Nyaan, ang bakal ko kang sarong buwer na lalaki, kay to 25 mil. Pisos? Mahal ali. Garong man sanay ka nagbakal kiinahin na baboy. Oh, yun na nga ni. Kaya sabi ko, kuta, okay na sa hururong ka ito, duman sa tabako, mabugtak da duman ki kuya, yan na sperm bank para magkaigwa ki artificial insemination. Kung igwa ko ta ki arog ka ito, di may babayi kang kambing, pag in-hit siya, pasaksakan mo duman. Correct. Anyway, ang kanding baga, mga awot man sa nampig kakaon, dakulo na awot sa palibot ta. Iyo, minsan nga ni pati masitas, pipa mo ring tan. Oo, sayang kang mga awot na yun eh. Yes, Para ko ta ma-improve ang mga breed kang kanding, maski natural sa ng kanding, palahian mo sa mga darakulang kanding, di magkagayon so kuyan. Lahi, correct. Kaya lang, yan, ang paghanap kan lalaking kanding na malahi, ang problema. Baysa na Kuya Nes, tayo pa-follow up tayo duman sa pangapag-iriba ta kay Dr. Pancho Milla. Tibaad lamang. Dahil na kaya ako nag-member duman sa organisasyon ta, dahil pinabakal ko na sudaga ako, na-discanar ako kang sa agrikultura. Di masyadong dakulang suporta kaya. Yan ko taan dapat na bugbugang kunyan. Kipundo? Yung pwede pa ko pagibuhan na gatas, yan na Correct. Araw ka nagkaduruman mi sa Tagaytay, sa Alaminos, mga magayunon ang goat farm ninda. Iyo po. Opa. Sige po, tabi po yan. Salamat po maray. Thank you very much po sa contribution sa programa. So yan, goat farming, yan po mga bagay na sabi nga ni, pwede nating tawaning atensyon yan. Oy, mga mapresentar sa mo sa Mayo 12, programahin na ninduan. Pagkaon, di ba? Yan na livelihood, livestock production, and farming. Yan. Konsentratin na nindo po yan tabita. Yan ang kaipuhan ta. So yan, maski dahi ka magparataw ng ayuda bulan-bulan, pag nakaukod dyan mga tugang kan tama na prosedimento, asin may subsidiya kang gobyerno, maangat po ang buhay ka mga yan. Kaya lang, problema ni Dukayan, pag uminangat ang buhay ka yan, then doon sila mababakal pag abot ka ng eleksyon. Sino kayo papamarinig? Nagsasabi na ako ng totoo, real talk lang po yan. Ayo, paano? Mga tugang, skin na muna po si Papa Mar, review po sa programa. Aram mo niya itong pong Monday. Yan, saga po, may rollback may rollback saga. 80 sa gasolina, 20 centimos sa diesel, sa lapi, sa kerosene. Final na po yan, 6 o'clock in the morning.
tomorrow, January 28. Para po ninyo na Police Lado Technical, kasabago, kasabayta, si Kuya Ramir, Chief Ramir Tanay, Siriman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. At siyempre katuwang niya man dyan, karakabay, ang Cat College OJT na si Bryler Santora saka si Jan April sa Austero. Kaya doon ka po si Papa Mar Dilada yung iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Standby po para sa alas 12 bareta. Kasabay ko po dyan si Jasmine Baloloy. Bye-bye! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa